Kua whai hua a Reipa i te huringa o te kāwanatanga ki te whakawaimeha haere i tana pire e taea ai e ngā pirihimana te mātaki huna i te tangata. Hei tā Reipa, mēnā i waiho te pire ki tōna āhua tuatahi, kua riro i ngā pirihimana tētahi mana tino nui. Minemine katoa te kaiārahi o Reipa i te rā nei, kua tūpeke te kāwanatanga ki tāna i whai ai. We are very pleased that the covert video surveillance legislation has come back in a totally different form. Kua tahuri a Nāhinara i runga i te hoki whakamuri a te ture. Engari kei te kōrero tonu te rōia matua mō ngā 50 kēhi kei te tārewa tonu. These cases will be adversely affected. And what National wanted was a blank cheque for the police, unprecedented powers for search and surveillance that have never been given before. Heoi, he wikitōria mā Reipa, mā Reipa anō tēnei raru i te tuatahi. Koia te kāwanatanga i te wā i puea ake ngā mahi hē a te hunga pirihimana, i te wā i mātaki huna rātou i ētahi takiwā o Te Urewera. Whāia ka kī te Kōti Matua i hē rawa atu te kohi o te taunaki muna. Nā ngā tūtohunga hoki a te Karauna i puea ake te whakahoki a te Whare Pāremata. He maha ngā wāhanga kei raro i te ture o ināianei kia waihotia aua tangata kino ki roto i ngā whare here. Kei tua o te 300 ngā tono i tukua ki te kōmiti whiriwhiri i tēnei take i roto i te rua rā. Ko te nuinga o ērā nō te ao mātanga ture me tā rātou tino āki. Me waihotia aua āhuatanga mā te kōti, mā, mā ngā kaiwhakawā hei whakaarohia. Nō reira, ahakoa ko ngā tini whakahē, kua aro mai a Reipa hei taunaki i te ture hou. Ko te matapae ka toka i mua i te katinga o te Whare Pāremata mō te tau. Jasmine Pearson, Te Karere. Hoi anō rā e te iwi, hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, waimarie tātou i a Pita Sharples, kaiārahi takirua i te Rōpū Tōrangapū Māori, me te Minita i ngā Take Māori. Tēnā koe e te Minita. Kia ora, Scotty. Kua tahuri te kāwanatanga ki te whakawaimeha i ētahi āhuatanga o tāna pire e mātaki huna ai ngā pirihimana i te tangata. He moumou wā, moumou pūtea hoki tēnei pire, inā hoki ka ora mō te ono marama noa iho nei? Āe, nā te Paremata kē te ture i waimehatia ai, ā, he moumou pūtea, he moumou tāima tēnei. Kāore te Pāti Māori e tautoko ana tēnei ture. I te mutunga ake ko tēnei ture e whakakorengia e te Human Rights Act me te Bill. Āe. Nō Reipa rānei te hē i toko ake ai tētahi pire pēnei i tēnei, i te mea ko rātou te kāwanatanga i te wā i tīmata ai tēnei mahi matahunahuna a ngā pirihimana i roto i Te Urewera, nē rā? Mm. Ā, ko rāua tahi, tīmata mai i a Reipa, ka haere tonu, kawe tonu i a Nahinara. Ā, i te whakapae, ā, ko, ko te iwi Māori me ngā iwi tiaki, ā, ā, taiao, ngā tangata kai te hē. Nā reira, mai i tēnā, ka puta ngā hua a te takahanga o te iwi o, o, o Tūhoe, ā, Ruātoki. Mm. E whakaae ana koe ki te kōrero a ētahi ko te Māori ka tino raru i tēnei pire ina whakaturea tēnei pire? Kahore, kāre tae au ki te whakaae ana ki tēnā. Nā mātou i karangahia kia whakatū tētahi arotakengia o te pūnaha ā-ture, arā, ngā kōti, ngā, ngā whare herehere, ngā pirihimana, kāhore te ao Māori kai roto i ēnei ture. Nā reira, me uru atu ngā whakaaro Māori, ngā kaupapa Māori kei roto i ēnei, kia whakangāwari ai te haere o ēnei kaupapa. Me te aha, te āhua nei e te Minita, kei te tukituki tēnei pire ki ngā rautaki e kōkirihia ana e koutou o te Rōpū Torangapū Māori, otirā e te Kāwanatanga tonu, hei whakaora i te Māori, i te rawakoretanga, i te pēhitanga, i ngā momo karawhiu o te wā, nē? Nā tā iwi Māori te ēnei kaupapa, ā, nā tā mā tātou kaha ki te mahi kai roto i ngā hāpori, te whānau ora, ngā kaitoko whānau kua tukuna atu e au kei roto i ngā, ngā rohe, ngā, ā, oranga whānau, ngā kuia e haere ki ngā, manaaki i ngā māmā, ā, ērā āhuatanga katoa nā te iwi Māori, ā, me ngā tāngata e mahi ana i ngā hāpori, ā, tēnei, ka puta ngā hua. i tēnei kaupapa. Ehara mā te pirihimana. Te rōpū e kīia nei ko te Sensible Sentencing Trust, he aha tō whakautu ki a rātou? Ā, hōhā au ki kōrero ki a rātou. ā, pekepeke haere kia noho mataku ai te iwi whānui, kātahi ka whakatū tētahi pire ka tāmia te tangata. Ā, kāre mātou e tautoko ana i tēnā rōpū. Me kōrero mō te kōwhiringa pōti i āianei e te Minita, e te rangatira e Pita, e rua marama e toe ana ki te kōwhiringa pōti o te motu. Kei te māharahara rānei koe i ētahi o ngā tatauranga mō tō rōpū i puta i te marae Digi-Polling a Rangiwhakatāne? I tēnei wā kahore, kei te kaha mātou ki te mahi kei roti ngā hāpori a mātou rohe, ā, tiro i Te Tai Tokerau, ā, kotahi marama kua pahure hiki mai te nama mai te waru paiheneti ki te 22, ā, tino e rua marama kei te toi, ā, kei kaha mātou ki te mahi i Te Tai Tokerau, ā, i Te Tai Rāwhiti, ā, me Te Waipounamu, ā, ā, he mahi kei te hae. Kia ora rawa atu koe e te Minita, e Pita, tēnā rawa atu koe mōu i whakawātea mai i a koe. Kia ora rā. Tēnā koe. Tēnā koe.